Bayo, tengn sa laport la enn kou lao. Wi, wi, yes. Bonzour zot tou. Mo prezant momem, Roseline Belair. Alor mwa, mo'nn remarke dan Moris ena enn mari problem, enn problem laponp. Kapav ou krwar pa, kan ou rant lor Feeling, boukou dimoun inn plengne, inn dir wi, pena lapomp, pena presion pou met ler, bann kokin sa rakor la, wi, pa pe kapav, inn ariv enn sistem, inn ariv 2 er dimatin, pena personn pou asiste mwa, tousala, inn plengne, inn plengne, mo'nn ekout zot parol, mo'nn dir Morisien, Morisienn, mo pou donn zot enn koudme. Mwa, Roseline Belair, mo'nn invant enn sistem lapomp, mo enn ponpis, e mo pou la 24 lor 24 pou zot, 100 roupi par larou. La ou pou dir mwa, be kouma mo kapav met enn pri lor ler, mo pou explik ou. 100 roupi par larou kifer? Parski nou, nou ena enn rakor spesial ki nou met sa larou la. Kan nou ponp li koumsa, li res solid. Aster letan ou pou ponp enn kote, ou fini ponp ou larou, ou premie larou. Telman li pou serye, lot larou la pou mok li. Alor ou bizin ponp lot larou la, letan ou pou fini ponp sa lot larou la, sa lot larou deryer la pou moke. E pou bizin ponp li, letan ou fini ponp sa, be li res dernie larou, ou ponp li. Sa stepne ki ou ena dan ou loto la. Ou fini ponp tousala, taler ou stepne ou larou plat. Ki ou pou fer? Nou ponp stepne la pou ou, nou ponp tou enn sel kou, li fer ou enn total 500 roupi. Aster mo montre ou sa rakor la. Bayo, tengn lapomp, tengn lapomp la, mo montre zot rakor la. Sa, ou pou dir mwa se enn rakor gaz sa, mo dakor avek ou. Selman sa presion kan nou met li, nou mete, nou met li, ler pa sorti, nou kone kouma nou met nou presion, letan nou mete koumsa, ler pa sorti. Mwa, mo spesialize ladan, mo'nn get lamizer, kouma dir, mo bann kamarad, mo dir, non, mo bizin trase, mo bizin resi fer zot met zot lapomp bien, ponp zot larou bien, koumsa zot pa gagn problem lor semin, tousala. Bayo, realim lapomp, realim lapomp. Wi, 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 fini montre, realim lapomp. Alor, se pou sa ki mo pe dir zot, kontakte mwa, mo res batri kase mwa. Setadir 24 lor 24 nou travay, ou nek vini, ninport ki ler pou vini nou fer larelev pou ou. Si ou pa trouv mwa, ou pou trouv Bayo, travay lao, si ou pa trouv Bayo, ou pou trouv so madam, si ou pa trouv so madam, ou pou trouv so zanfan. Korek sa, nou tou nou la mem pou ou. Kontakte nou, vinn ponp ou larou kot nou. Aster la pa zis larou, si ou ena balon aniverser, ou kapav vinn ponpe. Si ou ena larou bisiklet, ou kapav vinn ponpe. Si ou ena, kouma dir, bann zafer pou degonfle osi, lego belmer ou anvi degonfle, bann dimoun ki tro fer gar nwar ou anvi degonfle, sa osi nou fer pou zot. Pa gagn traka, tou seki konsern ler, nou ladan. Ok, ale, kontakte mwa, Roseline Belair, batri kase, korek? Ale, reste sa, mo kontign travay. Ale, Bayo, realim sa lapomp la, Bayo. Wey, wa tande ki to pe dir, realim sa, realim sa.